zinga mi akha, ning zinglāk sai chila, ithum makhi football ngareolaga, volleyball ngareolaga, mirin hi maleiya kapai thāda lei. Khiwuivang khala jiakha, akashong pava, ali lansin shong eina chaka mangachonrarthui. Iramli, iram jiakha imaram hili, ithumwui Tangkhul luiramli, kathem, khangahānli, ungshung vāshunglāk kahai kachungkhawui khararchan lei. Kha athum hi level akha eina vātang sāraoki kaji thāda thei. Hi institutionalize makasāna. Institutionalize sākahai miyurbing chi kathā khala jiakha athumwui economy reikasang eina hikathāwui ngareo khangahān hi culture sāya. Hithāhaokida aja ithumna English Premier League yangda khaleina, Chelsea club li support sāda khaleina, Man U club li support sāda khaleina, yang Arsenal, Man City hithāda kachungkha lei. Hi athumna hikathā sāna. Ithumna hi institutionalize masārar chieina ithum hi culture masārangda khaleina. Hi ithum culture sāna. Hithāhaokida, hikathāwui culture hi khalei chitharanli, ithumwui ngareo khangahān hi, lairik katam kashimang maningla, o, apong kateina ngalāngpailaga kharingmang maningla, khangareo khangahān hi einala, tacham taram eina, anantap eina ringkapai hi rāki kaji. Tuishar kathā khu hi haklāka. Tuishar sacrifice kasā makhani leiphalungko. Haokaphok hili ram awungana phap tākhami darkar sāko. Haokaphok hili hangabingna phap tākhami darkar sāko. Haokaphok hili church wui kathānabingna seihā makhunda seihā sākhami darkar sāko. Haokaphok hili prajabing hina hoi sāda, ai, anaolamwui shongda ithum hi ot kasā darkar sālako. Mai khayā hi ngaireoda rai kasāng khareli. Mai khayā hi atam zanga. Mai khayā hi yang zanga. Mai khayā khangachān hi lansinla zangpam pam. Da hitharan kashap eina tangda, aja hi, hikathā hi eina katang masāhaila, naoda vangla hakmeikhar kaji contribution hi milākra kaji chi i tuishar khali haklāk eina i chihāmei kala shitkasangla lei. Ithum kathā khangazanabingla kha contribution kateokha mipai leila, iva atam kachida ngachonmira kaji chi i hāngngai. Nathumli chishāra. Langmeikharda nathumli hithāda hāngngai lei. Aja i hili kharā hi, i mai political party akhawui intending candidate akha sāda kharā hili politics wui machu mashangngaimanei. I hili kharā hi apolitical sālāk eina kharānei da i nathumli khuimingasakngai. Iwui ningphanin, iwui seihā kasā, aja ngasorwui chinei. Iwui team bingli i zatura kajili ishi mi tharāda maji, ishi seihā sākhangarum atam chitharan ina athumlila sincere sālāk eina hāngngai. Ishi hi party akhanei jisai chila, ishi hi BJP nei sai chila, aja vāki kaji hiya, ishi BJP da masei. Aja vāki kaji hiya, ishi leikashi phap katā, kala kateokha mangla kasat kasang eina akatom sei da ishi hi chihānglaga ishi hi seihā sālaga kharānei. Atam hitharan, ina kateokha ithum phap tāmeipai pai vang hithāda hāngngai. Na i kharing hili, aja ithumna yur akha sāda kharing hili, village wui autonomy hi darkar sālāk. Haokaphok hi hinei. Kala na iwui vangva atang kasangla hinei. Khiwuivang khala jiakha hili pharāsanglaga hili haokaphoknei. Kathi atam tharan hili chifu pam pam. Hiwui, hingkhaniwui angchai hili ot activities sāki kaji hi kachungkha lei. Kha matailāk eina, ina secular perspective eina, development wui shong eina, ina hāngngai. Hithāda khu hi, ithumwui khupan rampan hi unique sālāka. Khuwui establishment, settlement hi unique sālāka. Hili katonga ungtangki kajina. Hili katonga scheme, katonga project, katonga hi hili ungziki kajina. New Delhi wui eina khi sāsai chi hili ungziki kajina. Aja Central Sarkar wui eina ithumna samphangran scheme hi makada chiko. Achon thangwui latest chi ngarumsanghaiakha, e-Shram hi ngarumsanghaiakha makada chiko. Hili ithumli kayākha rākazā lei. Hi rākazā hi darkar sai. Hi rākazā hina ithum hi zongkapai kachungkha. Khiwuivang ina hi Tusharwui kazāt hi Tusharna theimeithui. Tusharwui kazāt raiki kaji hi, ari hi Tusharli. Katamnao shokngasak kajila, khikha sā kajila, katong hi inspiration hi katong hi achichāwui ram eina haophok. Village autonomy darkar sai. Pheisā samphangla ot sāpai. Kathem shokla ot sāpai. Manglā rini khangarina mi leila leiyamei. Kashāng shoklaga ning haklāk kahai, Tushar kathāli kachungkha shokla, chila phāmei. Hi Tusharwui example. Kha katongkhali chukhanā, katongkhali thāki kaji hi. Hithāhaokida, ithum kaho hiva, kashap eina tangda, village autonomy hi, ithum hi ngararkhavai kasā hi important sālāk. Kakhaneli, i kaho hiva, i ngazanlāk sāi chila, kaho chi, i ringphāmeithailāk eina vai. Youth bingwui important kasā hi kapaimana. Hithāhaokida, ina youth bingli chance sāngaipava, hey, na mi akha ngasāda kharing hili, nashāva nashāvāwui theithangkhamei, matheithangkhamei, nashāva nashāvā mang maningla, nashāva nashāyina sokhami, khonshat samkaphang chili mangareohailu. Kachikathābing chili khonshat leisāra, kachila raipai, khalātāpai. Kachikathābingliva sokhami eina wui mathāorāra, kachithā sāi chila, na hiva wui mathāorā sāi chila, na kaho hi khangaranga mi mang sākha, na hi ungshung vakshunga mi mang sākha, chi shimānhaoki chi. Ina hāngkhangaipanava, ithumwui condition hi chotlāka. Generally, almost ngaraichai. Hithāran, kachot chi ngaraichaokida, tamkashili kachungkha vāta. Tamkashili vātkahaina, avāvana haophoklaga lairik matampaiakha, lairik matamkhuiakha da, kachungkha, ithumwui khanuithot, ithumwui naongarāli ningteongasaka. Kha china maningmana. Youth bing khanuithotbingli nathumli hāngkhangaipa chiva, na hiva okathui hili kharā hi potential akha leilaga, makun akha romsangmiakha kharāna. Na chiva makun chi khikhala chi na khalatta khalākhai khuilu. Na khalatta chi phaptākhuilu. Chithāda ringhaiakha, na hiva wukhanangpai khavai khikha maleimana. Na hi ichamcham kahai mi maningmana. Ina nathumli hāngngai, mi akhana sāra jikahai chi, mikumo akhana sāra jikahai chi, masākharar tangna. Mikumo hiva kaphāla phātheilāk kho, zakshira chila zakshirtheilāk kho. Ithumva kaphā eina ngazeksei, kaphā shong eina matuida khaleina da khuisei. Kaphāva chi, nali Varena romsangmilaga chorākahai hi, chi khalākhui. Chi nawui potential na. Kachikathā tui eina, chi nawui gift na. Chi nali Varena chi khalākhai khuilaga, nali chi theikhuilaga, theikakhui lungli, nali chieina ringphāngasakngai. Akashong, ithumwui hikathā apam, reikasang vātda khalei apam hili, hakkasang vātda khalei apam hili, ithum hiva lairik matamkhuiakha, government service masāakha da matuiluishit. Ina hāngngai, ithumwui vang facilities chā maleimipapai, infrastructure chā maleimipapai. Kha chithā sāi chila option lei kho. Na ring, i ringki kaji hi, ringkapai hi, ringkaphā mirin ringki kaji option lei kho. Lairik tamkakhui mangna maningmana. Gazetted officer kasā mangna maningmana. Kha, na hi kachikathā mi khala kaji kathumli kachungkha. Na hi khangarina mi ngasālāk leila, na hi kashunga mi ngasālāk leila, na hi kaphā khayā mi sālāk leila, hiwui tungli nawui mirinwui ringkaphā ringkashi chi. Nawui mang eina matamana hi, preiva naongarā, ara zaina. Chieina, youth bing, khanuithotbing, ili akhamang hānglu jiakha, hey, ithum ning mateokahai kho, na hi potential khalei kho. Naliva talent akha milaga kha kho. Talent chi phākhuilu, chieina ringlu. Hey, ithumwui vang infrastructure kayākha vātmeisai chila, facility kayākha vātmeisai chila, we still have options. Lairik matampaisai chila, matamrarsai chila, nava zingthumli vālakhala ringpai, ngareolakhala ringpai, gari thaolakhala ringpai. Hi ithumwui ningphanin wuklungli hi leingasakngai. Ithum aja kayākhana, kachikathā avāvana naongarābingli hi hānglaga seihā sāmida leikhala? Kachikathā khanuithotna hi phaptākhuilaga, ngararlaga, aja khalatta hotnada leikhala? Hi important sālāk kho. Ithum tukhumaida lei ithumli. Kha ithumli makhar khangasak maning. Ithumli arong makasang khangasak maningmana. Ithumli awon mamathei khangasak maningmana. Ithumli athei mathei, mamathei khangasak maningmana, mathei ngasaka. Ina hāngda khaleiva, nana kayākha prepared sāi? Okathui hili reida, ringda khalei atam hi shongza vang khuiserki kaji. Na iwui mirinwui shongza vang khuiserki kaji. Chili na kayākha prepared sāi? Kachot kachāng maphungngaimana da ningngaina. Mirin hi ngateingai tingthuida. Kha, i mashā, i hotnāphungnei, i seihā sāphungnei, Seihā kasā eina hotkhanā, sincere effort hi ngashunlaga i ringvāra jiakha chili future hi, chili leikhayā chi. Aja ithumna hithāda leilei. Atam hitharan kazing kharor hi eina ithumna ningsāda kashung khalei. Sifu rimai khalei. Kha, khiwuivang sifu chi hithāda nganinglaga matuiphokra dei, hithāda nganinglaga ithum ot sāphokra dei, hithāda pamlaga rukhuiphokra dei. Hikathāwui ningrin, hikathāwui conviction khalei atam tharanli, thang mathangkha, ithumwui naongarā, maningakha ithumwui ara azā, indoor stadium ning reosāra dei. Hikathāwui conviction hi darkar kasāna. Aja kazingnao kharor hi eina, tushar khu, hiwui lungli leida khalei khararnaobing, langmeikharda tushar katamnao longna seihā sāsanghailaga, positive sālāk eina, optimistic sālāk eina hithāda volleyball tournament hi rungra kaji atamli hithāda ngareorailaga date 7 wui eina haophokka ara final sāhaora kaji atamli kateokha zingshatnao hi kharā eina ithum hi chānjam sāda, awungana thānlaga ningai shihaolu. Kathāhaola. Kha, haida, hikathā hila ngavāphalungasei. Hikathā hi atam hilila ithum hi ngareongi, hikathāwui atam hilila ithum hi thāda nganinglaga, ithum hithāda kupsang khavai hi mathālāk eina khisang. Naonaodava, phākhamei chi rākirun. Kaphā kaho hi ithumwui vang zimiksho hi mikahaina. Zimiksho hi aja sokhami zimiksho maningmana da khipāna hāngshapra da. Iva hi sokhami zimikshona da i ringphālāka chieina ili kharā hi. Ithum mirin kaho shongza hi. Aja tournament na, kha individual na. Tournament hi individual eina mahaophokva sālāk. Individual wui contribution darkar sāi, individual wui participation hi darkar sāi. Individually focus sāngai. Are you prepared for tomorrow? Na prepared sāda leila? Ha? Na akhamawui vang na leisāla? Na akhamawui vang na kaho hi zangshapla? Hi important sālāk. Ithum aja hi hithāda rākhanganung hi ringphālāk eina haophokna, ringphālāk eina kupsangda kaji hi iwui shitkasangna. Ithumna hithāda kharā hi eina tushar khu kala unit kateiwui eina tournament hili rākazang nathumwui khabingli kateokhana mang theikhuikapai leikha, shākhuikapai leilikha, tongkhuikapai leilikha, sokhasā leikha, chiva i kala iwui team ringphānāra. Tushar kaho hi sokhami khangsāranu, rāda khalei atam hili tushar katamnao long hili shichinlaga hakmeikharda rungvākashapwui pangshap chila miranu kaji chi i hāngngaiya. Iwui shimkhur shong eina khanao sāda nathum katongli ningkashi chi hāngngai. Kala ara, atamla rākahaina, Christmas la rākahaina, Christmas kaho hila, tushar khu hilila, kala katei ithum ayarwui eina rākazang katong hilila, achichāwui ning, achichāwui wuklung sokhami sāranu, Christmas ringkaphā sāranu kaji chi i hāngngaiya. Ithumwui tournament hi tacham taram eina achiva sokhami sāda kupsanglākra kaji chi i shitsangchaowa. Nathum saikorali iwui khayākshi, iwui leikashi, kala ajawui ringkaphā salam hi khanao sāda mingaishapta. Ningshinai. Ningping katok zanglāk eina ran kazak zaklaga, ning katurlāk eina khanganui eina haophoklaga rāmeikap kaja kashunglaga tamkhui shikhui kapaiya, aman saklāk kahaiya tui kasat zangmi kahai, chiwui vang ojāli ningkashi kachungkha mida lei, nawui mangāshongwui ot mangā katongkhali Varena somida, athei khamathei ot mangā khavā ngasāranu kaji hāngchiphunda lei. Aruiva ithumna honchingching eina ngaraida khalei aja tournament hiwui final match hi yangngarum khavai sāsei. Final match hi Ramrei versus Tashar team A na ngareomira. Shitsanghei Ramrei kala Tashar team A na ngaran kazakzak eina leida leira kaji. Aruiva yaruina apam kachā chi khuilaga final match hi yangngarum khavai sāsei. Ara volley. Volley ngareora. Final match ngareokida khaleiya Ramrei kala Tashar, nashi team khaninili. Poda lei nathumna field li report kasāmihaolu kaji remind sālei. Kala Tournament hiva volunteers bing eina remind. Leadership tournament hiwui final match khuini kaji team khaniwui players bingli chitheilui lei. Ithum chief guest kala avā avāna sābing ready eina yangkhavai nganaira, kha players na mazangkhuilaga khuining leida lei. Chiyāng eina players bingna kathāda alungli, field alungli report sāmihaolu. Sākhat leikai. Zoksei. So. Players bingna ready sāmamānda leilaga, kala audience bingna players bingli rāmamānda leilaga, hithāda ringkaphā pao akha hāngshokngaida lei chiya. Aja closing ceremony hili mitak leiya. So, Mukhumicha ana organizing committee li kakatom sāda ana rākazang kala awui phasā manglā rākazang mang maningla organizing committee li lensongnala 50,000 hi rākatommida lei. Chieina ithum mayar saikorana ningkashi sāda pāng panglāk eina kapemisa. Hello. Chinya. Hello. Chinya. Anum sei, pao su sei. Hui lam zin do. As kari ba hin no yo. Ma. Ma bi sa le na. Status is seriously. Another start. Oi. Short na, short na. Ai, athum ganraroi ya. Ganraroi. Box pharo sai. Na, o shom ne. Match box. I, o shom pai. Another life na na. Zunei di kum thang mai to. Anthony di kum thang. Hello. Hello. Oi. Oi, Ramrei kha. Oi, Ramrei ma, kathāda lei. Chikathā final vāka dingva khanina. Ai, thoi final lāka ha. Hina last lāka, no, kana vālik la. Oh. Chut, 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 ya. Thank you. Program lai ta leiga. Tangkhul Open Men's Volleyball Tournament. This is Katamala. Host sāmi hili team chikona participate sāya. Chia Hungpung, Meirei, Nokhenam, Dasar P, Phalli, Chungka, Phungyar, Ramrei, kala Dasar A. Hithāda team chiko hina participate sālaga, achon thang date 7 wui eina haophoklaga, aja rāshung hithāda ngareorāda khaleina. Hiwui alung hili team kachivana, kala players kachivana, kachichāwui best chi khuishoklaga, ngareorāmi chiwuivang organizing committee shongwui eina ningshi midalei. Arui final match hi Dasar eina Ramreina ngareomira. Players bingna hithāda ready sāmamānda leilaga, ina player list hithāda chitheimige. Dashawui eina 1 li AS Thonrei, 2 li NG Mahon, 3 li SA Ungayai, 4 li AS Thanchipum, 5th li SA Somayashan, 6th li LH Thangmeiso, 7 li SA Ungshunmi, kala 8 li Tringachan. Hina Dashawui volleyball player list ne. Players bingla aja tournament hi sportsmanship kaji hili, nathumnala, nathumwui kachichāwui kathem, kala kachichāwui ningai khamathā sākashap, kala team hili ringlaga, nathumwui best chi khuishoklaga, final match hi yangda khalei yaruibinglila ningyāng kharing, yangkakhui chi. Tangkhul Open Men's Volleyball Tournament 2021 wui final match hi arui Ramrei kala Dasha team eina ngareomikida ready sāhaira. Tournament hiwui khanaowa masāki kajina. Chiwui vang eina ngasotnaobing, avāvabing nathumna shimli yingkhui sālala, or apam kateiteili zatsālala, arui khanaowa final match hi ithum katongana ringkaphā eina yangkhuingarumsa kaji hi hāngngaiya. Akha volleyball khangareo yangngai sālala yangkakhui masamphangluira. Akhashimang ngareoki kajiya. Kaya tournament hi best team khanina final ngareoki kaphaleina, chiwui vang eina nathumna kakatongana ngasoda volleyball court hili rālaga rāyangmilu kaji hi lakdashida nathumlila khangahot kasāna. Ningshilāka. Final hi ai, okay na yo. Nei phone ogam je, ni au dam je. Dam shan au go, ma mai dam. Duan khai jala phai. Final match hi haophok kida ranbing haira, chiwui vang eina players bingli kakatom eina soda aja closing ceremony li rāzangda khaleiya chief guest kala ali ngasorāda khalei ojā ngarā kala awunga pastor hangwungnaobing nathumna kha samphangkhuilaga katom milu kaji hi nathumlila phaningngasakda lei. Ha. Ma hi khala la rung ba. Tar kha ma na ji nai. Team khani ya, Tuishaowui kala Ramrei. Mai. Shouts. Chara juna da. Jo, aga. Pola la ro ni. Pola la ro. 9, 6, 8, 1, 11. Cross, love all, satisfy, 7, 8. Abo ko. Woo! 1-0. Point to Ramrei. 1-8. Ui, da da mai da. A le thar ka. Ka bai ne ba. 3-2. 6, 7. Ramrei 7. Mo le. One, two. Number 8, sorry, 6. 7. Number 7, 8. 8 all. 8, 8 all. Point to Tushar A. 9, 8. Orange na Tushar. Yellow na Ramrei. Then Tushar A. 10, 8. Tushar 10. Number 8. Point to Ramrei. 9, 8. Ramrei 9. Tushar 10. Point to Tushar A. 11, 9. Tushar 11. Ramrei 9. Ina ring da jumina kaina mo. Point to Tushar A. 12, 9. Two by nine. Who's no? Point to referee. 11:33. 14-11. 14-11. Touchdown orange. Yellow na Ramrei. 15-11. Touchdown 15. Ramrei na 11. Touchdown 16, Ramrei 11. Thāda lei. Hey. Internet, internet. Touchdown 17, Ramrei 11. Zaira. Ramrei 12, Touchdown 17. Cho, fans bingna support ko. Away ball. Ramrei 13, Touchdown 17. Whoa. Touchdown 13, Ramrei na 13. The final match, right? Touchdown versus Ramrei. Ram thalak thalak. Service here. Cho! Time, time, time. Touchdown 19, Ramrei 14. Touchdown number 8, eh? Ram thāda lei. Oh. Away. Oh, Touchdown 20, Ramrei na 14. Hello. Hello. 15-20. Ramrei 15, Touchdown 20. Ramrei na 15. Oh! Mathai, mathai, mathai. 21-16. Na ina sāpin lei ko. Ha. Sāpin lei. Rap lei ka. Rap lei. Ha. Nai, rap lei. Hot, hot long. Oh, hot lei nai na ka di ha. Ai. Oh, hot lei na. Zin long fu jo. Long fu jo. Long fu jo. 16, 22, 22 la. Mashida, 22. Jaishi da la sai. Ishi. Iram da la sai. Ishi di. So, fans bing last of all go. Long fu ma jo. Bai, ithum de pasta jin kan ni le. Ha. Kan ni la. Oh! Wow! Woo! Guys. Ai. Left. Asap le ya. Ha. Asap le ya. Bai. Ni wan ni. Nang na, nang na. Hai, abi, sāmalo, sāmalo, sāpinalo. Sāmalo ji. Sāpinalo, sāpinalo. Sāpinalo, ja. Imai. Full left, full left. Ma ji. Left, full left ni. Left na. Ki bar ki ni. Left ba ki lo. Ki la lo. Oh! Left zuling la. Ma. Lele dao. Ai, kita cholo le. Tapi hon la. Ha? Tapi hon la. Go! One! Amat. Hey! Wow! Samai khan le. One! Point ji. 19-23. Hey! Ramrei 19. Tashar 23. So, Ramrei 20, Tashar 23. Yuri, he's a Yuri Jan, Yuri Jan. Yuri Jan ni zang hai. Zang shinao zai la. Khamda ma shin zang kin. 20-23. This one 23. Ramrei 20. Other lay, eh? Over. Woo. Tashar 24. Ramrei 20. Check, check, check. Mathai. 21-24. Last serve. Last serve. 24 pashida. Ha. 24 pashida. 24 je, 24. One. Oh! Hey! Woo! First set, Tasharna yuira. Lim thale. Na. Left zuli do. Ma, ma. Zuli gine. First set hi Tasharna yuira. Ara second set hi yuira. Ham yaora. Mathā kang mathā, na ki bashi ni yuli ni kala ara next pa hi yangluisai. Sasa. Kayākha mila hi set. Uku kuk shoki na 5 minutes aku mida. Na direct hopok thāda. Hopok thāda. Na. Thāda de. Haophok hi draw. Ai. Okay. Kuda mang khale haophok. Draw. Sami se. Ha. Cho. Sami ya. Lei zina. Lei zina. Oh. Ai, kok zina. Minute. Na, ile to zuk ni ha. Yo, bro, zuk la ke. Okay. Minute akhamang bre. Athum. Ru khamathing mang khuilaga. Haophok yaora. Ara side change, ivangna Dashar, akhavangna Ramrei chi yaora. I orange pa hina Dashar ne. Yellow pa china Ramrei. First set hi Dashar li yaora. 25-21. Ina da. 1, 11, 4. Ara yangluise, second set hi vashini minute la. 4, 8, 7, 9, 12. 7, 9, 12. Mission da khalei la. Service by Mission ne. Oh, zimiksho khuir ko. Wang! Oh! Ai, khim thamne, khim thamne. Hi khim thamne. Cho. Ning madeu. Hili ko, hili ko. Chai! Oi! Oi, kathā khai, sikhai ka. Kum kang sam jina. Cho, mathāt lei, mathāt lei. Ya. Fans bing. Naolak da lei. Chi. Cho, zingham la shoir ko. Cho, kazingham air ko. Ringpham yaor ko. Three ball. Three ball. One. Three. Oh. Two. Woi! Ai, kick mathāmna, kick mathāmna. Kick mathāmna. Solo, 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 solo. One. Oh, one. Dasharna one. Ramrei. Ramrei kya tha? Ramrei three la. Three. Ramrei three. Oh, oh, two up ko. Cho, cho. Only. Number four. One. One. Ocean. Kathā khai chi? As. Ramreina four. Dasharna one. Cho, three up side ko. Ye pucha da lela. Out. One. Nice. What na song le ba? Inu chu yao mai roi. Ba bia. Oh. Na song le ya. Inu tiyo le. Na song le. Group, group mo do ga ba bia. Inu da ga song ba. Kayākha da, 2-5. Oh, it's my. Sālu. Ignore ko, yeah. Oh, Dashar three. Dashar four la. Dashar four. Ramreina seven. Dashar number seven. Wung. Oh, khangkalo, khangkalo, khangkalo. Ngairom da. Three ball. Yes. Chilāka, chilāka. Smile, smile, smile. Thank you, thank you. Akui chi chumei lo zini chi. Bhai, eh? 8-4. Balak to lai. 8-4. Oh, ha. Kathā kahaina chi chi. 9-4 chi. Kashona 4, Ramreina 9. Upside re. Upside re. Ngaphankhuipai, ngaphankhuipai. Him thamna, hili dala hi. Hai! Chilāka chi, chi point dala chi. Chilāka, chilāka. 5-9. 4. Him thamna. 4 up na. Tung. Tung. Oh, ho, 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 ho. Whoa. Ramreina 10. Kashona 5. 0.5. Block, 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 block. Aha. Woo! Time, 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 time. Ai, 3 point reoki. 3 point reoki na chi. Away ball, away ball, away ball. Kashona 6. Ramreina 10. Ramreina 10. 4 up. Chilāka. Chilāka. Latest, latest, latest. Iwui sākahai. Aha. Ai. Ram sāda ram sā. Okay. Oh, block out, block out, block out. Time, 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 him thamna. 11-7. Hui! Hey. Khuikalo, khuikalo, khuikalo. Under check sākina. Yes. Yeah. Hey, hey, hey. Hithāli sākina wo hi. Ngaphichalo. Cha, cha, cha. Ai, khimnam, khimnam, khimnam. Sai ya. Limphai da. Lat, lat lei da. Ai, pamida lei. Aja internet connection la ka. Thameida lei ka. Ka makashungda lei. Sorry, sorry. Tasha. Chi. Ramreina point khuiluira. Ramreina point khuiluira. First set hi Tashana yui ka arui second set hiliva Ramreina kateokha mathāmeida lei. Thāsangmeira. Yo. Chi kathā khai. Hi khamnamna. Calm down, calm down, calm down. Khangachāna khangaroli. Last play ko. Final ko. Hi final na. 2020-21 wui. One. Tashali host sāda. Final match. Aja khanaowa. Hi Tasha versus Ramrei. Reoda khaleina. Arui first set hi Tashana yuira. Ara second set na hina. Hi point hi first na first set. Yes. Nasa, nasa. Kathā kayākha jida arui chi? Point chi kathāda leida? Mangna do. 15-8. Oh! 15-8. Akshing nasa point chi. 9-15. 9-15, ya. Tashana 9, Ramreina 15. So, point kapaira. Khan kapaira. One. Oh. Cho. He's on the thing, yeah. Ramrei mathāsangmeira. Athang einava. Chi hi mansangda lei. Rāri ba. Phidalo. Easy ball. Ai. Cho, 17-9, Ramrei 17, Dashana 9. Ai, aruiva hili, zakshilāk eina mataimihaira ko. Kha khim pamne, aruila, best of 5 ne, ning madione, ning madiolākmane. Cho, Ramrei 18, Dashana 9. Time out sāda lei. Dashana time out. Dashana 8. Ramreina 18. In the second time out. Aja first time out. Second half. Second set. Ai, chivak chang sāda lei. So, Dashana 10, Ramreina 18. Sāsangmeihaola bai, everybody. 19. Dashana. 19-10. Dashana 10. 19-10. Ramrei 10, Dashana 10. Chila, chila, chila. Okay ne. Hila ke, khanglo, khanglo, khanglo. Mashunge. Triple sākhuilo. Mashunge, mashunge. Kapainaone, kapainaone. Away ball. Away ball, away ball, away ball. Dashana 9. Dashana 11, ya? Dashana 11. Ramreina 19. Go, Gasoi, Gasoi. Away ball, away ball. Oho. Number 20. Dashana 11. 20-11. 20-11. Hili. Chili, okay, chili, okay, chili. Okay. Yes, boy. 12-20. Kasei. Kakis. Let's go. Dashana 12. Ramreina 20. Yeah, last ball. Getting boy. Yeah. Kathāda net da session haosa. Getting boy. After that. Net touch sāhai ba. Shot number 10. 15 point. 15, 20. Oh, 22, 23 do. 16, 22. 16, 22. Kashana 16. Ramreina 22. Ramrei 22. Ramrei 24 na. Last serve. Last serve. 16. Oh! Go, go. Last serve, okay. 17, 24. Kashana 17. Ramrei 24. 25, 17. Set kakhane pali Ramreina 25, 17 na the shot. Set up. Equals a 5. Third set. Zela, zela. Zela, zela. Fans chi, fans koni. The players wing. Ina, you're right, definitely. Go, go, go. Hi Ramrei fans bingna. Ramreina set up, eh? Set up, eh? Okay, better. Lan, Jin, na wala. 1-1 each. 2-0. 3, Kashana 2. Serve side. Cho. Hi. Ramreina point haina. Yes. Chilak, chilak, chilak. Hey. 3-5. Tashona 3, Ramreina 5. Mathang rokdalei, mathang rokdalei. Check sālu rokdalei. Sālu rokdalei. Check sālu rokdalei. Ramrei fans. Ai, radam rashoklu. Ruklana gai. Ai, Ramrei fans bing soina gal. Number 7. Point da le. Am na le mai, is na le dai. Oh, mathāda lei, kangkang rokda lei. Kangkang rokda lei. Mathāda lei. Wow, kachi, kachi la ko, kuilo. Wow. Oh, mathā, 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 chire. Chithāda check sāngarok kajina khamathāna chi. Mathāda lei. Reo hi, Nsangnai na reo reo kila. Kangkang khavai, Nsangnai, Nsangnai, reo chire. Ramreina point. Ramreina 9, Tashona 5. In the third set na. Ramreiwui number 9 na. Serve sāpai sālei. Yes. Nang, aya, nang khavai sālaga. Nang lo tura na. Naoshinaba chi ngale. Ayarli shokngasaklo, naoshinaba chi ayarli. Ayarli shokngasaklo. Arui chili. Ball nang mai kasāli. Naoshinaba kang. Haida hai na. Tashona point khuihaira. Kamchang chili. Coming up. Stand here. 8-9. Kang pamrada lei. Tashona 8, Ramreina 9. Just one up. phāda lei, mathāngarokda lei, khangareo hi. Ramreiwui number. Chilāka, chilāka. Ramreiwui fans bing. Nashi fire up lei. Chilāka. So 9, 10. Kashāwuina 9. Ramreina 10. Just one up. Singhamda shokhaira. Hai. Under check sāda lei, under check sāda lei. Competitive sākazang thāda lei, team khanini. Sākazang thāda lei. Chilāka. Service by number 8. Lāka na. Sithai. Sithai ball kin ne. Hai, mivang nala. Under check sāda. 10, 11. Kashāwuina 10, Ramreina 11. One up, anishi competitive sāda lei, rebali ya. In the third set na. First set hi Tashana yue, second set na Ramrei. Ara third set na. Hai, hai. Ramreina, Ramreina 12. Tashana 10. Wow. 12, 10. 12, 10. Oh, chia. Tashawui number 10 na. Talai ni fit laka. 11, 12. One up. Anishi competitive sāda lei, ya kishina la, ma ring sumra. Ya kishina la. Kishina ma, mana mara da hon rok lei. Aha. Chungthai. Number, ya kado aru chi. Number 9. Points ai. Ramreina, Ramreina 13. Tashana 11. 12, 13. Tashana 12. Ramreina 13. Okay. Ang roka da lei. Tashana 14. Tashana 12. Best of five ni. Ina set three zatda lei. Wow, chia block na pa, number 8 na. Block in sāmilaga. 14, 14 each. Khanini. Very good. 14 all. Direct game! Block. Mathai, mathai, semkhuilu. Chithai, chithai. In ga out da. Oh. Out da. Okay, kin tha madai. 15, 14. Ramreina 15, Tashana 14. Ang rok tale. Ang thala gane competitive sāla gane mi. Khangkalo, khangkalo, khangkalo. Block. Mathai, block in. 15 all. Ang rok tale competitive sā kazang hada le ni. Plus. 16-15. 17, Tashangna 17, Ramreina 15. 2 up. Tashangna 2 up side, right? Away from Ramrei 16, Tashang 17. Tashangna 18, Ramrei 16. Tashangna service error. 19-16. Tashang 19. Ramrei 16. Tashang 20, Ramrei 16. Time out. Ramreina time out. In the second, first time out, third set. First set hi Tashangna yuiya, second set hina Ramreina yuiya. Then ara third set hi, aruiva Tashangna lead sāda lei. 20 by 16. Or upside, ashina time upside, Ramrei ashina. Okay. Time out daga, sangda lei. Running point is 20-16. 17-20. 3 up. Mathai, mathai, mathai. Oh. Kan khai sai kha makan ru thu. Nga sau ma da jik samgi ni ji. Naoshinaobing ji, yarli pamsakmara. Sāla sāsakmara. Yep, yep, yep. Mashunga, mashunga. Makhai, makhai, makhai. Kankhui khai kasāna kasā, wui shokhao hi. Time out. Wui hi Tashang time out sāhaira. Team khani, sāli pamda lei. It's a 2021 wui Tashangli host kasā volleyball final match arui yangya. Tashang first set yuiya, second set hi Ramreina. To next set, third set hi hili ngareoda khalei. 22-20. Kashong 22, Ramreina 20 jida lei. 21, 22. Ramreina 21, Kashong 22. Hina third set. Avu set avu yangrok haira. Third set. Dashang khanishi. Ila Dashang fans bing. Time, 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 time. Oh, let's go! Mathai, mathai, mathai. Semkhuilu, semkhuilu. Ai, game dam de, kick dam de. Khuilu, khuilu, khuilu. Oh, mathai, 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 mathai. Lo kali lo. Ai, free ball, semkhuilu. Mathai, mathai. Mathai, mathai, mathai. Mathai. Yes. Set khamati vang. Khamati vang reo. 2 6. 2 and then 6. Shall we serve? Poor set. Set. T. Set. Fans bing. Ai, mathā, mathā. Oi, ji out chok hai. Wani sa so na. Wani hi. Kathā phai kala mashallah thurko. Hey, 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 easy, easy, easy. Time, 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 time. Hey, hey, hey. Mathā, mathā, mathā. Yo, hey, hey, hey. Mathāda lei. Mathā, mathā, mathā. 9, 9, 12. Okay, this one 9. Right, 12. Sangara one more shot. Mathā, mathā, mathā. Hey, ngaironda, ngaironda. Hey. Mathā, mathā, mathā. Ui, hina. Oh, set na lo da ne. Set khani da shong lo da. Set akhana. Oh, mathā, mathā, mathā. Lo da ne, team. Lo da ne, competitive sa ne, lo da. 10, 12, yeah? Na time out sāluira. 12, 10. Okay. Right, time out. Sāda khalei here. 4, 9, 10, 12, 8, 7. Beside, eh? Ramrei. 14, 11. 14, Shon 11. Mathai, eh? Ngaironda, ngaironda. Ai, chithāi, chithāi. Arui chi. Oh, chi khuile, khuile. Khim thamle, khim thamle, ning haklu, ning haklu. Wow, hon mar nai da. Goal lam shot. 15-12 na. 15-12, okay. Three up. Net li kakhui yangse. Net li kazai. Chila ke. Sorry, fans bing. 14-16. 14-16. Ishana 14. Ramreina 16. 15-17, 14-17. Go, go, go! 14-17, Jimrao, ya? Block out, block out. 18-14, ya? 18-14. Ramreina. Ramreina 18, Ishana 14. Yeah. Oh, 15-18. This one, 15. Ramreina 18. Ramreina upside lei, point va. 16-18, ya? So, sauna, sauna. Mathai, mathai, mathai. 17-19. 17-19. Mathaira, mathaira. Tuangaira. Mahongkhuipai, mahongkhuipai. Semifinals kasāwui hi versus Kashmir. Last five set. Best of five. Good news, bad news na ya. 15 mi daura ya. Last 15 play. 15 point play. So, first point. My first point here, huh? Second, 15 play, 15 point play. Hili khui ma, hili khui ora. Lo, kalo. Hey, free ball, free ball. Yes. Mathai, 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 mathai. Semkhuilo, semkhuilo. Hey. Hello, hello. 4-0. 4-0, huh? 3-0 da, 4-0 da. 3-0. Wow, yes. So, first time out. Cho, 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 cho. Wow! Mathai, mathai, mathai. Point number shot. Mashung, mashung, mashung. Yeah. Okay, right. Mathai, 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 mathai. Mathai. Run, run. Mathai, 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 mathai. Oh, ho, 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 ho. Mathai, mathai, mathai. Tournament hili final match, Vashai versus Ramrei Ngareilakha. First set hi Vashai hi, second set hi Ramrei hi, kala third set hi Vashai hi shiti. Fourth set li Ramrei Ngayi. Aruiva thumaiya fourth set. Hili khani baji hina. Aja tournament hiwui champion sāki kajina. Kala champion hili ngasoda cash award 50,000 samphangki kajina. Second prize 20,000 samphanga. Kala semi finalist bingli 5,000 each samphanga. 5 to 10 minutes wui alungli kupsangda china, yaruibingna, khamrei hi kachibingna, mayungaila hikakwalaga, ithum aja tournament hi ringchungaina kupsangsa kaji hi, yarui saikorali chitheikhamina. Kasing khamakui. Side change sālaga. Number 4 now. 14. 4. Yes, 4. Back number 4 on the service side. Oh, this is back number 9. This is the first one, single. Khikha mathāmana, khikha mathāmana. Actually competitive sākazang katalei. Oh, net touch sākahai, line clear. Sikna marmama, khangareona thāmama. Khangareona thāmama. Players bingna malungkazāmama. Sāda atam hi. Ngachang atam rāda khalei. Position shi fans na. Position shi fans na. Oh, that's our goal. Ili. Oh. Football, volleyball, 5 to 10 minutes. Okay, ara prize. Ara prize mihaora, players bing reolaga, ara kupsang haira. Host pa shina khuiluishithaira ko, aja live football match, aja volleyball match hi. Cho players ni, ukusu. Live ko. Cho, chanai cho. Dam rio, dam rio. Nundai. Ya, wen, ya, wen. Dam rio, dam rio. Ukusu. Cho, ukusu. Players ni cho, ukusu lalo cho, live na cho. Cho. Khayi khaleiwui vang, makhayi khaleiwui vang, kala makhayi khaleiwui Cho, cho, cho. As, akusu mana na hi ami lagi dang ho hi chuna ho do. Akusu ka pumi lagi mai na. Smile, smile. Players PG cho, lalo cho, is cho. Ukusu handshake sālo snai. Live na cho. Cho. Ai, cho, cho. Lalo, lalo. Dashaowui players bing. Dashaowui players bing. Tonroi. Thalam rio, thalam rio. Gulam hi, gulam hi, town hi, town hi. Yo, wait. Mai, lam da ni lam ko, iha, ami kalak lei, ami sātwa, sātwa. Ara, prize distribution. Prize distribution. Mark. Oi. Na, na. Na, ka hinam lem da. Ai, ila thosa agina, Mark. Oh, bunna. Bunna. Oh. Kiblan ai. Ai, mai arim phai jo. Rimphān do hi. Da ilam. Yo do jo. Yo wei, yo wei. Kibas na kusum han ko miss ne. Yo la, yo la. Jo, na shilla, na yun la ki kam nam ko. Yang, khangareo yang jana, na shi kim sela, yang sela. Yang ki. This is the players bing ji. Jo, aki shida jo. Khangareo ko na shilla, yang. Khangareo, khangayui ma khangayui ji khangja ko, yang. Jibang. Ning ma diu bai. Result declaration wui ngarān hi samhungda leilaga, vote of thanks hi AS Rithan, General Secretary Legal, Ram. Bye. Sikva sik chaowaira. Kathālala. Prize, arui hi tamangaida prize distribution hi mayangpaini khala. Tangkhul Open Men's Volleyball Tournament hili rāngarumida khaleiya, tournament hiwui khanaowa zimiksho kala khanaowa program hili rāngarumkahaiya chief guest, aling soda kharā dignitaries bing, ramwui awunga, ojā ngarā, ava avā ngarā, khararnao san kala ila miss. Nao saikorana Malanaobi. Arimba. Yo, zima, zila, sai. Yo, da sai. Ko ko da ja. Ka ramnao mi mangā china, khangareo khangahān, avu china, samphang ngasakne. Tournament hili sports hi mapung phākhangasak unit kajiwui eina rāda khalei players bing, program hili shuruk khuimi kahaiya mifu kajiva, ishiwui ngarān kasāli apong ani nganang katonga lingchonmi kahaiya volunteers bing, azangthang sports mahāpok chao saikorali yongshang yongtāda ngachonmi kahaiya mifu kajivali ningshilāk haira kaji hāngchiphun shitdalei. Ishiwui khayāshi khangayi chief guest nala program hi, sports hili kakatom sāda rāzangkhami chimang maningla, chimang maningla lan eina rākatommi. Kala amang maningla ishiwui sports hili kakatom sāda lan einala, ot einala ngachon kahai kha nathum saikorali ningshilāk haira kho kaji hili lāngda, khangatei khikhala masāmirarmara, kha thāda, ina longnao shong eina nathumli ningkashimida khalei hili ningshiran sāmi kahai chi, ningshiran mi leida khalei chilila makhamila kachungkha zangsāra, kha Tashar pashi, o, TKL va ningkashi mami kathei, ningkashi makathei changda maphaninghaila, kha kashita ngasotnao khani chiva ngachon ngarokhai, yonhai sālala pheomi chimingrokei, kala akhapana akhali ngachon kahai atam chitharan ningshihaira kho da kahāng darkar masāmana kaji tākam eina, aja sports li ithum chakmai theikhangarum hina, chakmai theingarok kahai hiwui manga eina ithum khamashita ngasotnaona da khuimilaga, ithum longnaona ningshi mami kathei kachungkha leisālala pheomilu kaji ya hānglaga hina katang sākei, ningshilāk haira. Na, ithum longnaowui president. Secretary la. General Secretary li. Okay, Secretary. Ningkashimidalei. Pailāk eina ningkashi hāngmi kahai chiwui vang, Tangkhul tuili ningshihaira kajili thukkhamei tui maleiluimana. Saikorana chi accept sā. Second wui alungli result declaration hi sāmikhavai sāra. Yaruina khakhang eina leikhami vang kachungkha ningkashi phongshokdalei. Arui result declaration hi hāngmihaoga. Chiwui vang ishiwui khayāshing hiya, ajawui chief guest, ojāna mangā shong rāmilaga prize hi khapanglan sāmilu kaji hi nali pongngaida lei. Okay, ina individual wui prize bing hi mathang mathang pāshokmige, nathumna atam makhuilila thakmeida kharāmilu. Best setter hi jersey number 6. Ni aung jo ja. Thangmeiso, Thangmeiso na best player pair. Best player hi Thangmeiso. Thāda va close ba jik ban khong le. Setter ba je. Close da. Ramrei ba da. Ramrei. Best setter hina Ramrei wuina. Number ani laira. Kha marmeida vāmihaolu. Mic mazatthura. Semi-finalist, Wuirai eina Hungpung. Theira down of jai. Thang ko jai. Slow. Best blocker, Atao. Jersey number 10, Hungpung. Hungpung. Jersey number 10, Atao. Ana best blocker. Hi. Yangngaida lei. Azakva yarui leng. Arui tamang haokida. Mathāda matheira thura. Chivang ringphāsālu. Laga arui cham hi kula shilak eina light la mitkahaina. Semi-finalist Hungpung na, Hungpung team na kharak khuimilu. Okay, chiwui thili runners up, Ramrei. Runners up wui prize hi rupees 20,000 na. So, runners up. Rakhui chang hai chitharan. Winner, aja 2021. Tangkhul Open Men's Volleyball Tournament 2021 wui winners hi Tashar team A na winners kapina. Tashar team nala rākhuimilu. Oh! Winner wui prize hi 50,000. 50,000 winner wui prize. Woo! Oh! Sungai, sungai. 50,000. Individual kala team eina khaimi samphangkahai katongali big congratulations hāngdalei. Kala makhaimi team bingla ningsuida masāla, vāthameida, thāmeida sākhavai sālu kaji hāngchiphun lei. Oh, very good. Okay. I would like to request the referee umpire to come up on the stage to receive their small token of love. Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ tournament ꯁꯤꯒꯤ referee umpire ꯑꯣꯏꯕꯤꯕ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ Oh! ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ gift ꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Very good, very good. Light, light ungda lei mung jila. Ungda lei la. Issue hi light ang sangsi pharo jang. Ha. Oh. Jaba light ang sangmi si jering phamei ro kha. Arui kha tamangai re. Kha. All right, all right. Prize distribution sānghaoda lei arui. Arui hi khuina da haophok haokida tamda rei chu hi. Wow. Okay, so flag to hoist. Khuida haira. Arui flag khuikathāwui program khuikān hongda lei. Flag to hoist. Closing ceremony wui. Closing prayer hi S. Ngayok Kangshina. Okay. Closing ceremony wui prayer. Arui ithum seihā sāphara. Okay. Phākhamataiya, yākakaphā, zimiksho kala atam khuirāmida Varivara, nana kupsang sākhami vang, rimeithuida ithum saikorawui ngarā masotmida lei. Kala Varivara, ata zimiksho, kala achonthangwui eina thuida, Varivara tushar katamnao longli, Varivarana shichinmida, kala athumna Varivara sinā lupāla, lanla, kala yāngla, pangshapla saikora khuishoklaga, kala lanla kachungkha shimānlaga, sākahai hi Varivara aremma makasāngasakmihaialu. Ngalei katom pamli ringkasanga, thei athei rong kala athei matheilaga, hapkakhui, samkaphanga kasāngasakmilu. Kala Varivara athumna zangkahai kala shimānkahai lei, lan saikora chila mataimida Varivarana ngarumsangmilu da, chiwui vangla Varivara sāsai. Chieina ngasoda Varivara, Tangkhul Katamnao Long hi, aja zimiksho hikathā samkaphang hi eina, katachāli mida khaleiya talent chi Varivara khuitiplaga, singtiplaga, Tangkhul Katamnao Longwui vang, kala Tangkhulnaowui vang, khayā kakā akhama ot mangā ngasāngasakmilu da chiwui vangla sāsai. Kala Varivara, ram kachiwui eina team rāda khaleibing, kachi kathāna maikashi samphanghaisālala, chila khamataiya maningmana, kha tamkhui kahai, shikhui kahai, theikhui kahai hina khamataiyana da Varivara athumwui ninglila zangngasakmilu. Kala athumli mikahaiya talent chila khuisingda, Tangkhul Katamnao Longwui vanga, kala Tangkhulwui vanga, khayā kakā kahaiya ot mangā akha ngasāngasakmilu da Varivara chiwui vangla sāsai. Chieina ngasoda Varivara, aja khanuithot Katamnao Long hiwui vang, iwui khayāshi pailāk kahaiya ojāna, awui ot mangā kayākha kasak leisālala, kala Varivara shimkhurwui kasak leisālala, nothāhailaga, hi kachangkhatta, hi katom phalungki kajina, kala kathom ngayilāka da Varivara zangkahaiya ojālila, Varivara hi aja zimiksho hiwui eina, Varivara hi sokhami khuida, kala Varivara hi chithāwui kakatomwui, Varivara nawui sokhami chi samphangda, awui sālāki kaji ot mangā kayākhali Varivara nana somida, mangā khala, kala hi kakhuiya samkaphanga ngasāngasakmilu da Varivara chiwui vangla sāsai. So, serno, aja live, ni group saura. Ni, saikora vang. Ithum saikorali khamahai shong sāpharno, na mangphāmeisei.